Nang ay gilangon kong chat kuding da kang la nong layang asibu tadong na paroy. Singuma porel mahana toksil hay na sin kawa nong dam makutani. Sohin paroy ne ipari. Mapu mahana sembi kraba amanga talay traba kambi araba yai pisingi. Yai pisinga do lokhat piri. Lokhat piri hai bagi koro kaba nong kaba parambu mapu oiba mahana uthok pibani. Yai pibu mathang mathang nong kum handuna taibang kongda hale. Angai taibang oihale masibu mapu mahaki makut sinne. Ay haibadugi horakpam oirakpam lephambu nongkum lambi kaubane. Ay haibaduna kadai lakpano. Ay na kadai da hangani. Kanada tinsinjaba pangjagani. Ay haibasibu karigidamakta lakpano. Kanana tharakpano. Kanana sembibano. Ay haibasina hayeng karam taurugani. Ay haibadugi mathona karino. Garibu sinthat pangjaba lakpano. Kanabu unabat kongdarakpano. Kanagi thaudabu purakpano. Ay ginakadaino, mi ginakarino. Sendong na karambano, selep na kadaino. Ay nakaribu tauzaraga karamba mahibu pangjagani. Karamba mapopo oijagani. Haujik asum tauriba sinadi. Hayeng na karam taurakani. Ngasi na kari taugani. Hayeng na karam taurugani. Hangsit na karam taurugani. Mapok ahumbu kangjabang amna na balak palambibu nongkum loon kaubani. Mapok asida so haijaw. Maram masibu laibana nongkum lolbu mapu mana putopibani. Taibang palbagi mapudi sidaba puna makpu khangbi ubiriba nung palbu phawbiraba mahakna leisem nung sembiraba iram khonglam asat pasattaba puna makpu sembiraba da aduguma sembiraba taibang malem sembiba lengliba paliba puna mak asibu yokpiriba thakpiriba oyenge oyhelloi baning tamba aduguma mapu mahak adugi thausil adugi manung chanbanine aikoi animak ase asiguma param asibu aikhoina khangludana korong nong khong koina Leisem nong sem thorambo ahakpa pandol aromba bukaram na yongam lugadagine pariu